Өссө 2 сыллааҕыта Сбербаан салалтата оптимизация оҥорорун туһунан иһитиннэрэн турар. 5 сыл иһигэр уопсай 205 тыһыынча үлэһити үлэтиттэн тохтотор былааннаахтара. Уонна улахан территориальнай бааннары киинниир сорук турбута. Эрдэттэн кэтэһэн олордор эрээри, тыа сирэ үөрэммитинэн бары үпкэ-харчыга сыһыаннаах өҥөлөрү үгүһүн баан нөҥүө аһарда олорбуттара. Маныаха Кэбээйи нэһилиэгэр Сбербаан филиалын салаата бу күннэргэ эмискэ үлэтин тохтотон, нэһилиэнньэ ытыс соттон хаалла. Салгыы Туяра Кокарева. Атырдьах ыйын сүрбэ алта күнүгэр Кэбээйи нэһилиэгэр сберкасса бүтэһик күнүн үлэлээн баран сабылынна. Инники бу филиал отделениетын кассатыгар балтараа ставкаҕа икки оператор үлэлээн олорбута. Уларыта тутууга хабыллан хамнас 0 сылы алта ставкаҕа түһэн, үлэһиттэр 5 тыһыынча сокуобай хамнаска үлэлииртэн аккаастаммыттара. Суола-ииһэ ыарахаттардаах 2 тыһыынча 73 нэһилиэнньэлээх бөдөҥ бөһүөлэккэ Сбербанк филиалын отделениетын сабыллыыта олохтоох нэһилиэнньэни улаханнык долгутта. Сабыллыбыта диэн олох биһэ бөһүлүкпүтүгэр улахан охсулуулаах буолла. Хамнас да кэлбэт, оҕо да хаччыта кэлбэт, туох да төлөммөт. Барыта хайда эрэ куһаҕан баайытык условия киирэ хааллыбыт. Ону дии республикабыт аҕа баһылыктара ити проблеманы решайдыыллара эбитэ буоллар. Дигинэн эттэххэ наһаа уһуннук буолла, дигинэн быһаарылла проблема буолуохтаах. Неделяҕа 5 күн үлэлииригэр манна олох наһаа востребованнай, постоянно уочарат, киһи бөҕө буолааччы. Элбэх тугу функцияны толорон олорбута бу сберкасса. Хас да тэрилтэ хамнас ылар этэ. Холобура, мин биир бэйэм лично холобура кредиппин билигин ханна төлүүрбүн олох билбэппин. Дьон пенсияларын социальнай ылар төлөбүрдэрин Почта России салаатыгар көһөттөрдүлэр. Онтон хамнас оҕо пособиетын ылааччылар, кредит нолуок төлөөччүлэр ойдом-ордон хаалан кыһалҕаны көрүстүлэр. Бүтүн нэһилиэнньэни соҕотох Почта России салаата кыайан хааччыйар, итиэннэ Сбербаан өҥөлөрүн оҥорор кыаҕа суох. Билигин бары бу почта кэлэми бу уже хаһыс да көммүт кыайан тиийбэккэ иһиллим. Сберкассабыт этэҥҥэ үлэлиирэ буоллар уруккутун курдук хотя бы уонна ити инники эмиэ Россельхозбааммыт сабыллыбыта эмиэ олох биһиэхэ наһаа эрэйдээх. Холобур оҕолорбутугар эҥин ити харчы ыытарбытыгар эмиэ эрэй бөҕөнү көрөбүт. Араас өҥө хамнас ылыыта да буоллун, араас пенсиялар, выплаталар, биһи холобур туох инбэлииттэргэ холобур коммунальная услуга буоллун, пенсия, пенсия ылыыта, оҕо пособиетын ылыыта төлөбүрдэригин элбэх буоллахтар. Дьону бүтүн бу нэһилиэк дьоно 100 да бырыһан бары мантан туһанан олордохпут. Ону бэйэмискэ оннук гынан кэбиспиттэригэр, конечно, биһиги олох хомойобут. Эбиитин буоллаҕына инники эмиэ Россельхозбаан диэн баар этэ. Бэккэ үлэлээн испитэ. Бу тыа дьонугар сөптөөх баан диэн аһал эмиэ ону саппыттара. Аны бу билигин дьиҥнээх государственнай тэрилгэ ылы бу сберкассабытын саппыттара. Биһи олох олус өйдөөбөтүбүт тоҕо маннык буолбутун. Бу күннэргэ Сбербаан филиалыгар саҥа үлэһит көстөн, Кэбээйигэ сберкасса сотору үлэлиэ диэн кэтэһиилээх сурах тарҕанна. Ити эрээри саҥа режимынан нэдиэлэҕэ үс күн, күн аҥардыыта эрэ үлэлиэхтээҕэ биллэн турар кими да астыннарбат. Олохтоохтор сберкасса урукку режимынан үлэлиирин модьуйсаллар. Сотору үөһэннэн да аллараннан да айан сырыыта тохтуо, онон бу кыһалҕалаах боппуруос түргэн соҕустук быһаарыллыан наада. Туяра Кокарева, Нюргана Габышева, Саха телевидениетэ, Кэбээйи. Санатан эттэххэ, Сбербаан аһаҕас акционернай общество президенин кытары республика Ил Дархана быйыл икки төгүл көрсүбүтэ. Маҥнайгы көрсүһүү бу сыл кулун тутар 12 күнүгэр буолан ааспыта. Манна Ил Дархан Сбербаан баһылыгыттан цифровой өҥөнү тупсарыыны, олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба төлөбүрдэрин кииннээһин уонна маны сэргэ социальнай суолталаах бырайыактары өйүүргэ кредити биэрии туһунан уонна да атын үгүс боппуруостары туһаайбыттара. Биири бэлиэтэххэ тустаах Ил Дархан бу көрсүһүүгэ республикаҕа үлэлии олорор Сбербаан офистарын аччаппакка төптөрүтүн альтернативнай хайысха толкуйдаан кииннээн биэриэххэ диэн этии киллэрбитэ. Үс ый ааспытын кэннэ Петербурдааҕы 19 экономическай форумҥа икки өрүттээх илии баттааһынан бигэргэммитэ. Подписывается соглашение о сотрудничестве между правительством Республики Саха-Якутия и Сбербанком. Соглашение подписано. Онто бары көрөн аһарбыт курдук биһи Кэбээйитээҕи корреспондеммыт оҥорон ыыппыт сюжетыгар көстөрүнэн Кэбээйи олохтоохторо соҕотох Сбербаан офиһын нөҥүө төлүү олорбут буоланнар улахан кыһалҕаҕа түстүлэр. Бу туһунан биһиги Саха сирин аҕа Сбербаан филиалыгар тахсаммыт маннык хоруйу ыллыбыт. Причина приостановки работы нашего дополнительного офиса – это отсутствие квалифицированных банковских специалистов на территории. Село расположено в районе, куда практически невозможно организовать доставку сотрудника из других территорий Якутии. Поэтому мы сейчас активно принимаем все меры по поиску кандидата. Как только специалист будет найден, офис возобновит свою работу. Банк приносит свои извинения клиентам за временные неудобства. Мы принимаем все меры для решения ситуации и возобновления обслуживания наших клиентов.